Ok, esta es una 2016 Dodge Grand Caravan, motor 3.6 litros. Trae un ruido y estaba pensando que era la cadena de tiempo o el phaser, el tensor variable. Le quité la banda de los accesorios para ver si era el alternador o algún accesorio, y parece que sí es el alternador. Solo voy a prender para escuchar. Ahí está sin la... Ok. Bueno, definitivamente sí estaba equivocado. El problema es el alternador, el bearing del alternador, que es el que está causando el ruido. Ya la arranqué sin la banda, sin la faja o la banda de los accesorios, y pues no hace ruido.